Piilume nüüd natuke erakonna rahakotti ka, et mida teil täna süüa pakutakse? No ma täpselt menüüd ei mäleta, aga ma sain aru, et olid minu päris peened toad. Sellepärast see koht, kus me oleme täna, Oru Hotel, siin on juba paar aastat väga korrektne restoran. Mis sest, et ta on Tallinna keskes kaugel. Aga me leppisime erakonnas kokku, juhatuses, et iga inimene, kes tuleb, maksab ise 15 eurot. Selle eest on tal toit. Alkoholi, joogid ostavad inimest ise. Sest noh, teadagi, mina olen 100 kilo, võibolla teie olete ju siin ainult 32, on ju, võibolla vett ja alkoholi läheb erinevalt, on ju. Aga raudselt ma olen kindel, et me oma vett ja alkoholi täna tarbime ka, mitte mõõdukalt, vaid nii nagu nädalavahetusel ette nähtud. Palju täna külalisi oodatud on? Me arvestasime 30 inimesega, aga ma saan aru, et me vist eksisime, juba praegu on inimese vähekene rohkem. Kas õhtuks on esinejad ka oodata? No, me oleme tellinud esinejad, aga seda tõesti täna nagu Eesti Televisiooni ja teiste telekanalite kaudu. Nii et me jälgime, millist programmi pakuvad Eesti telekanalid ja me oleme nõus nendega kõige kaasa laulma. Kui nad laulavad, no, meile tuntud laule. Aitäh teile!